provincial stations. Mas pinalakas. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan gintong ating RPN Radio Philippines Network. DZRM Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. D1KC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Magandang araw! Makakasama natin si Nanay Elena. Ano po ang problema ninyo dati, Nay? Ay, naku iho, sobrang labo na. May katarata na daw ako. Sabi ng doktor, parang laging may ulap sa mata ko. Pero buti na lang, narinig ko ang tungkol sa iBerry. Sinubukan ko. Pagkatapos ng 3 buwan, napakalaking pagbabago. Nagising ako, parang biglang luminaw. Wala na ang ulap. Wow! Para sa may katarata at mas malinaw na paningin, hanapin ang iBerry sa paborito ninyong putika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay
of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Smart o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid! White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 0. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuting sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programang Barbareta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Barbareta Asin Platica. Matugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Kahit sa 21 na kita kan bulan na Marso, daw po kita na Sabado. Iba niya to sa lado technical, si Cha Benaob. Si James Oko, pambira. Sala ano naman ang naisip ko si Soy Kapitan. Sa transmitter si Tony Matic Saison. Sensya na po kamo, tao lang. Nasasala pa man talaga pag tao. Malipot kaya na kamugtakan po ka na sa tuyang panahon, pagkakabanggi, asin pagkakaaga. Ba garo pinapangrod pa pagkakaaga. Alagad na babanaag tana naman po na sirang ka na aldaw. Karibaan po kita sa laog na halos sa rumay kabang oras na presentasyon ka na programang Baratas in Platica. Kanya na pagkaldaw, ako po ang sa inyong mga kaibahan, si Philip Serdan Barasana. Ano man po ang sa inyong pinagigibong kanya na mga panahon. Iba may mga report pa sa eskwelahan. Maski Sabado, itong mayaon sa pribado ng mga estudyante. Pribadong eskwelahan, may laog pasindangon yan. Naga-ROTC, CTP, kunyan na, may mga report pa. Yan po sa City Ceremonial Grandstand ka na siyudad po ninirigang kunyan na siribot-sibot man. Sa pag kondusir kan Rescue Olympics na
pinapanginutan mismo kan Bureau of Fire Protection kaperang mga estudyante ka na yusan tasin iba pang mga sektor. Nag-double touch baga si Raquel. Ano yan ta? Sige sanaan pindot. Yan man sa linya si Karonda nga Raquel, pasok. Go ahead tabi, Karonda nga Raquel. Go ahead. Habang maglaog si Karonda nga Raquel. Meron na sobranin pindot. Go ahead tabi, Karonda nga Raquel. Okay, salamat tabi Karandang Philip. Pasensya nagdi na ako sa imong linya nag-upload. Marina aga sa satuyang mga parantabay. Nakatalaan isilibrar mo yan kang Albay Muslim Community ang Idil Fitir o ang katapusan kang sarumbulan na Ramadan. Unya na aldaw na Sabado, Marso 21 kuta. Supposedly kasud mainit tabi Karandang Philip pinagdeklara baga kang satuyang gobyerno kaya nga ni holiday kasud na. Kaya lang sa panuntunan kang mga Muslim ayang pinagkukunyan ninda ang pagtatapos kang Ramadan, depende yan sa pagluwas kang bulan, may mga portion kaya yan o sa imparte sa east, west, south and north, yan ang pinaghihiling ninda ang saka ang shape kang bulan na kung nakapasa duman sa panuntunan ninda, yan ang pagtatapos kang sarumbulan na pagsilibrar kang Ramadan. So ngunyan Karondang Raquel, deda ka nagluluwas sa bulan. Iyo talaga, day talaga nagluwas. Pero kaso banggi, kang Webes na banggi, may nakunyanan sinda na itong sa race ninda na nakapasa duman sa aldaw kambilang ninda, kaya ipinag-oktaba ngunyan na Sabado. So, ngunyan ang Idil Fitir, ang sarumbulan na pagtatapos ning Ramadan. Ibig sabihin kang Ramadan, pag-aayuno, kan sa tuyang mga katugangan na Muslim. So, happy Idil Fitir sa satuyang mga katugangan na Muslim. And sa ngunyan tabi Karondang Philip, ang mawot kang Muslim community, igdi sa Rion Bicol, particularmente na sa bilog na nasyong Pilipinas, na sana sa tahaw kang krisis na mamatayan niya to, magkaigwanan ng katuninungan duman sa Middle East, garuda nasabi nga ni Kayam, garo na bahidan ning bakong magayon na sitwasyon ang pagsilibrar ninda ning Ramadan. Ta ang Iran baga Muslim community pa yan. So na dapat da sa pagsilibrar kang Ramadan, sa pagtapos kang Ramadan, ngunya na Idil Fitir dapat da matapos naman ang gyera sa pag-ultanan kang Estados Unidos, Israel asin kang Iran. And Karondang Raquel, maray kayan ang mga Muslim na Iranian na mga pasaway, Ramalan. Una ko iyo ang ipadagaduman sa kunyan Mindanao, iyo ang panlaban sa Abu Sayyaf o kaya dyan sa West Ramalan na Philippines. lang, dumansendang nasyon. Anyway, tabi ka ron the Philippines. Ang mawot mo niyan, may nakaulay kita, may mga amigo man kita na mga Muslim, yan ang hagad ninda na sana matapos na ang gera duman sa Middle East. Gabos na aminon man sa dadai, interong kinaban ang nakakamati sa krisis na namamatayan niya to. Ngunyan, bako lang ang Pilipinas. Araman niya to nakadaklan igli sa bilog na kinaban, nag-aangkat ning krudo dyan sa may parte kang Middle East. Lurog na ang Pilipinas na yan ang source kang kunyan niya to, kang krudo dyan sa Middle East. So ang hagad ninda na sana ang unya na pagsilibrar sa pagtapos kang Ramadan, ng sana maging matuninong na ining tulong na nasyon tanganing magkaigwa naman ning katuninungan ang sa tuyang kinaban. So yan ang minamawot ninda tabi karon ng Philip ngunyan sa pagsabat ninda pagsilibrar kang Idil Fitir. Ang sabi nga ni Kayam, naging matuninong sigun sa
nako niya to kay Ustad Aman ang saro sa mga kunyan kang Muslim digdi sa syudad ning Iriga dyan sa mosque ninda dyan bagay sa may Pransya naging matuninong man so sarong bulan na pagselebrar ninda pag kumemorar kang Ramadan na ibig sabihon na tapos na so pag-aayuno ninda back to normal na sila pagkakan back to normal na ang sa indang gibotabi karon dang Pilip so yan lang ang hagad ninda ngunya na sana daa matapos naman ang kariribukan duman sa Middle East ta nagdadaraman ining kapagtiusan bako lang sa lado kang mga Katoliko kung ano man na kinakabilangan na mga churches kundi sa bilog na sekta kan sa tuyang komunidad apektado kang gera duman sa Middle East na kita mismo nakakasapar kang kapagtiusan so sa tuyang mga katugangan na Muslim happy Idil Fitr po sa St. Dogabos gikan sa location para sa Radyo Ronda Raquel Cáceres reporting. Report! Salamat Karondang Raquel sa mga dugang mga informasyon. Pero ka man sana assalamualaikum, alaikum isalam. Taman digdi, tilam-tilam. Tilam-tilam na sana kita. Grabe ang pagsakit kan buhay ngunyan sa Pilipinas. Darakan pagparalangkaw po kana mga produkto mga petrolyo apektado man ang mga paninda and mga basic and prime commodities. Makmong ultimong puto itong putong bagas na pigpapalamanan bukayo naglangkaw naman in 3 pesos so dating 12 pesos ay kunya naglangkaw naman in 2 pesos. Kaya dipisil na ako naapiktaran man pala ng mga parapuputo. Puro na sa nabaga gustong magparalangkawan sa tuyang mga kababayan ay ano nang buhay tayo sa Pilipinas. Bagas kaya da naglangkaw man in 3 pesos. Sabi na biro dakul man an paroy maaranihan na naman ngani ngunya na mga panahon. Basta maglangkaw na produktong petrolyo surunudan man po yan pati ang mga paratinda nagpapalangkaw man ang iba na dahil man gayo nagpaparagamit nin gasolina asin crudo. Yan ka magngalas ta ano yan ta apektado. Sunod kan palalangkaw ng presyo kan kangkong, mga gugulayon na kunyan ang mga dahon nga nin sili mahal na 15 na 30 pesos ang sadit na burubugkos. Ay ano na niya ko yan. Puro na sana gustong pamahalon. Dahil man yung naggagaramit nin kunyan produktong petrolyo. Ang iba nga ni personal sa naman yan na pinagtatransport para madara dyan sa merkado digdi syudad kan Iriga. Alangan man ang mga dahon kan o ining kangkong ugbos kamuti kamuting kahoy ining ugbos kan sili. Yan man yan hali pa sa ibang lugar na abang rarayo. Yan pa sana, lulugihon na ta. Kasino sa naman ang kantidad kayan, ang madidilihin siya. Tapos ang irarason kan mga paratinda, mahal kaya ngayon pagtransportar. Ay grabe naman na. Pero bako naman yan na makatarungan na ginigibo kan iba pong mga negosyante niya to. Na nga po yun ang nangyayari sa nasyon Pilipinas ngunya ng mga panahon at ang nagpaparamahal ang produktong petrolyo igwa man po mga mapagsamantalang mga negosyante.
Diyan nga ni sa probinsya kan Albay, gawa ng nadakop na illegal pala, nag-ooperar kan gasolinahan. Nampas sa 2.3 milyones de pesos ang kantidad kan pagkakadakop sa iya. Kaya ini po na dipisil. May mga nag-illegal pa. Yan po nga na masakit at ang kamahal na kan presyo kan produktong petrolyo igwaman pong mga nagsasamantala pa ng mga negosyante na iba. Kaya talagang triste an aabuton niya to pag-arog po kayan an ginigibo kan ibang mga kababayan niya tong mga negosyante. Duwa man na high value individual na natiklo. Duman sa Pasakaw, Camarines Sur. Arestado ang duwang pinagsasabing high value individuals na kabilang sa Regional Recalibrated Priority Database on Illegal Drugs sa pinagsagibong buy-bust operation duman sa Zona 5, Barangay Kitang, Pasakaw, Camarines Sur, bandang alas 11:20 nin pagkabanggikan nagtalikod na aldaw. Pinagbistuan mga naaresto sa indang mga alias na Loan, 37 anyos, residente kan Pasakaw asin Buyet, 56 anyos, residente kan Siyudad din Naga, na kumpiskar ali sa mga suspect ang daing mababa sa 19 gramo kan pinagtutubudan methamphetamine hydrochloride o shabu na may standard drug price na 129,200 pesos. Ang operasyon ang pinagsagibo sa rarom kan Coplan 2026-79 o Mustang na may dapit sa tip na B-2026-096-PRO5-CS PIU CSPP o pinanginutan ini kan PPDAU PIU kan Camarines Sur Police Provincial Office katabang man ang Pasakaw MPS SUU PDA Jasen na PDEA Camarines Sur sa koordinasyon kan PDEA Regional Office 5. Sa pinagsagibong buy-bust operation nadakop ang panganot na suspect matapos ining magpabakal nin sarong head-held transparent plastic sachet na may laog kan pinagtutubudan siya bu na may timbang na daing mababa sa 3 gramo sa push your buyer. Sa parehong transaksyon, yaon man duman si alias Boyet na subot nagserbing kasabwat. Sa pinag-ibuman na body search na recover halika alias Loan ang tulong kadagdagan at sasikan pinagtutubudan siya bu na may kabilugan na timbang na daing mababa sa 15 gramos. Kaibahan ang buy-bust money na binibilog kan sarong tunay na 500 pesos na bilasin 14 pedaso kan budol money na may kabilugan na kantidad na 14,500 pesos. Aliman alias Boyet na kuha na tulong sa sekan pinagtutuburan siya bu na may kabilugan na timbang na day mababa sa 1 gramo na nakabugtak sa bulsa kan sa indang shorts. Pinagsagibo man na marking as an inventory kan mga ebidensya sa mismong lugar kan transaksyon sa presensya kan mga suspect as in sarong insulating wetness matapos iparam man sa indang mga diretso sa indang tataramo na naiintindihan. Pinagdaraman ang mga ini sa Pasakaw MPS para sa dokumentasyon. Pinagahanda naman ang pagplanchar ng kaso laban sa mga suspect para sa pagbalga sa Section 5 as in 11 kan Article 1 kan Republic Act 9165 o ining inapod na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Papuan na magayon asin maugmang barata libreng chemotherapy sa mga taga-area asin pasakaw hatod kan Beacon of Hope kan Naga. Kaabot nin panibagong triumpuan We Hope Medical Group sa pagpapahiwas kan sa indang serbisyo sa Bicol sa paagi kan pakikipagtabangan sa lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga sa pangenot man ni Mayor Rex Oliva asin kan munisipalidad kan Pasakaw na pinamamayuan man ni Mayor Nino Tayco. Yararom kan Beacon of Hope Naga sarong sanga nin We Hope Medical Group pwede nang makaresibinin mga pasyenteng may cancer halis sa parehong lugar asin makikinabang sa libreng pagbulong. An mga miyembro kan PhilHealth asin mga kwalipikadong indigent an makakagamit kan serbisyo na mayong gastos na nagtataong dalan sa mga pasyente na magpokus sa indang rahay sa paagi kan public-private partnership na ini. Ang Beacon of Hope Naga iyon sa bagong chemotherapy center na nakasentro sa pagtataw ng maasikaso asin di kalidad na libreng pagbulong sa kanser para sa gabos na mga taga Camarines Sur. Nagaalok man ininin mainit na kapalibutan asin mga ekspertong staff na nagtataong doon sa holistic na pangangataman na sinisimbagan ang physical, emotional, spiritual asin social na aspeto kan pagarahay. Ang pakikipagtabangan na iniiyon sa rong importanteng lakdang sa mission kan We Hope Medical Group na darahon ang patient-focused abot kaya asin maasahan na serbisyong pangsalud. Arani sa mga pamilyang Pilipino, sakop kan PhilHealth asin Universal Healthcare Act, ang mga serbisyo asin mga pasilidad iniyan pinagdisenyo bilang ligtas asin welcoming na lugar para sa mga pasyente. Sigon kay Dr. John Paul Aklan, Chairman asin Chief Executive Officer kan We Hope Medical Group, kamauutan kan kumpanya na magtaunin komprehensibong pangangataman sa gabos na pasyenteng may cancer sa paagi kan pagkikipagtabangan sa mga lokal na gobyerno. Dinapapusog kan partnership na iniyan sa indang pangako sa accessible as in dignified healthcare para sa mga Bicolano. Pinagmukna ni Dr. Aklan ang maniba-ibang health service verticals para sa mga LGU, kabilang ang chemotherapy, eye care, dialysis, diagnostics, rehabilitation as in addiction centers. Lambang pasilidad iyon pinapamahalaan kan mga lisensyadong profesional na pinag-training sa patient-centered care para sa mga pamilyang nag-atubang sa cancer. Nag-aalok man ang center kan kaparehong medikal na karamanas in suporta sa indang pagrahay na nagmamarka nin bagong yugto sa healthcare sa Camarines Sur. Tungkol man sa We Hope Medical Group, ang We Hope Medical Group iyon sa rong nagdadakulang healthcare network na nakasentro sa accessible, passionate at sindikalidad na serbisyo sa enterong Pilipinas. Mauutan man kaining tawanin puder ang mga komunidad sa paagi kan preventive care, diagnostics at man patient education para sa panghaluyan na salud sa paagi kan pakikipagtabangan sa mga LGU. Prebadong organisasyon at komunidad sinisimbagan kay ni ang tulos na pangangaipo mientras na pinagbibilog ang sustainable health care systems. Double digit na ang pagtaas liwat sa presyo kan diesel ang inaasahan sa masunod na semana kung saan nasa 14 sagkod 14.50 pesos ang dagdag kada litro sigon sa mga report. Dahil ang digdi posibleng itulak ang presyo kan diesel sa 130 pesos kada litro. Kasunod kan paglangkaw kan sobra sa 20 pesos kada litro ngunya na semana. Mientras na ang gasolina yon pwedeng maglangkaw man in 7 hasta 7.50 pesos kada litro na posibleng maglampas man sa 100 pesos kada litro sa masunod na semana.
Ang mga pagtatantiya yon basado sa apat na aldaw na trading sa Men of Plots, Singapore and pwede pa man maglangkaw dahilan sa sarupang aldaw na kalakalan. Sabi na naman ni Presidente Bongbong Marcos Jr., mga 2 bulan o 60 días, kaya pa na masustiniran ang pangaipo sa produktong petrolyo kan Pilipinas malaadi. Na pangani isang bulan, nag-aagrangay na. Sinasakit na po ang gobyerno. Ano na yan? Dahil na makorokontrol ang pagpalangkaw kan presyo kan mga produktong petrolyo. Pero ang nangyayari ka, iniinota na ang gobyerno sa pagpapalangkaw kan mga mapagsamantalang negosyante. Antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga pagiromdom. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis. Kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado.
sigurado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, white roses. White Rose Papaya, wow, white roses. White Rose Papaya. May glow up with a White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta Asin Platika. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iwat nagbabalik si Karondang Raquel. Report! Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi karon dan Philip Marinaga sa imo girarayasin sa kabasagan tabay. Uni na tabi karon dan Philip ang kasimbagan ka mga naka sa hapot ka mga media tanilinaw mismo ini tabi karon dan Philip ni DPW Secretary Vince Dizon na kamagbisita siya igdi sa probinsya ni Camarines Sur partikularmente na diyan sa siyudad Dinaga asin ang pag-inspeksyon sa parte kang Andaya Highway. Tinaan linaw kay ni tabi karon dan Philip sa nakapirang media sa siyudad ning Naga na mayo siya itinaong direktiba sa Isayman na mga District Engineer Office kang DPWH sa probinsya ng Camarines Sur na nagbabawal na magtaon ng entrevista sa lado kang media. So nilinaw niya initabi karon ng pilit ang pirmi bagang rason kang mga PIO, District Engineer, pati nga ni duman sa Regional Office number 5 na daisi da pwedeng magtaram taygwada ang binabang direktiba ang DPWH National. So tinawan linaw ini ni Secretary Vince Dizon na dai siya nagtaon ning direktiba na dai pwedeng magpa-interview ang mga District Engineer. Ini katakot ka man lain-lain na issue kaibanan ang problema kang mga nagkapirang flood control igdi sa Rion Bicol sa probinsya ni Camarines Sur partikularmente na ang Andaya Highway. Sigun kaya tabi karon dan Philip sa naging kapayagan ni Secretary Dizon baka daan nasusupod lang ang mga district engineer na mag-atubang sa media kaya habang mag-interview alagan. So Karondang Raquel nangangahulugan pala na may sadiring mga direktiba ang mga district engineer kung arog kayan. Iyo ta, di man ini masabi si DPW Secretary Vince Dizon, ikaw maputik siya. Ta mismong mga taga-media sa siyudad ng Naga ang hinapot siya, ta namamatean man kang media bako lang igdi sa Rinconada, kundi siguro sa bilog na Rion Bicol na may mga district engineer office talaga o mga district engineer sa mga DPWH na habang magpa-interview, takita nga ni namatean niya. Kung nakaulay nga niya to itong bagong sabi nga ni kan tagapagtara kang DPWH district igdi sa Rinconada area, nagkunyan lang siya na itong mga update lang dahil pwede magtukar sa mga issue na hararong particularmente na itong sa flood control pati na sa kung ano pa man ang mga issue ta mayo da si dag jurisdiction na magsimbag kayan tayo da ang binabang kasunduan sa Seinda hali duman sa nasyonal alagad tinawan linaw ini ni Secretary Dizon ka magpasiring sa siyudad ning Naga particularmente na kanakaaging Lunes na manilinaw ka ini na mayo siyang itinaw direktiba na dai pwede magpa-interview ang mga taga-district engineer office. So, alagad, sigun kay Secretary Dizon, luway-luway naman daang naayos sa mga nasabi ng problema sa Andaya Highway, kuya da nga hapoton kang media, kaya baka da nasusupog lang ang mga pamayo kang DPWH office, kaya sa isinagibong pa yan ng road kay ni sa nasabi ng lugar na inspection niya, and then pinagsundan kang nakaaging Lunes, nahiling niya na magayon, bakong dilapidated ang ginamit talagang na ayon sa disenyo na iyo talaga ang gusto kan sa tuyang presidente. So, ibig sabihin tabi karon ng Philip, kung dahil pala ini binisita mismo ni Secretary Dizon, talagang dahil mapapakaray, dahil maayon talaga sa disenyo na dapat iyo ang ilaag, iyo ang ibugta, i-design dyan sa Andaya Highway. So, yan ang
kinunyan tabi karon da Philip ni Secretary Dizon alagad bago ini matapos na magatubang sa media tinawan doon kay ini na mayo siyang ibinabang direktiba na dai pwede magpa-interview ang mga district engineer sa DPWH sa Inmana Distrito ID sa probinsya ning Camarines Sur. Dahil man yan karon dang ragil nagpapa-interview ang mga district engineer, may mga tagapagtaram na baga na dahil man nagtataram. Yung nga niyan tabi ng Philip. So basta da siya nilinaw niya, mayo siyang binaba na dahil pwede magpa-interview. Basta siya, ang sabi niya, paglinaw kayo, di ba ka na nasusupog lang, organic yan, may mga issue na kinakabalingan na idukot sa DPWH, baka daan nasusupog lang. O yan ang sabi ni Secretary Dizon. Alagad, sinabi niya, mayo siyang ibinaba na direktibang dahil pwedeng magpa-interview. Na dapat nga ni magpa-interview, tanganing linawon kung ano itong mga dinadaglag na aligasyon sa mga district engineer, sa mga opisina ng DPWH. Dapat nga ni magpa-interview, tanganing malinawan ang publiko. So, yan bikaroon ng Pilip ang paglilinaw ni DPWH Secretary Vince Dizon ka magpasiring igdi sa probinsya ng Camarines Sur, particularmente na dyan, Sandaya Highway, asin sa syudad ng Naga. Yan sa itong informasyon para sa Radyo Ronda, Lakal Cáceres reporting. Report! Salamat Geraray Tabi Karondang Raquel sa mga dagdag mo pang informasyon. Ang dapat upload sa mga district engineer saka sa endang tagapagtaram na harabong magtaram, silent spokesperson. Dahil mo man makuhanin mga tultol na kasimbagan, tultol na mga pahayag, ang lambang district engineering office ka na DPWH, digdi po sa tuyang lugar, sa reyon ka na Bicol. Para nagluwas so flood control anomaly, digdi sa tuyang nasyon, halos harabo ng magtararam po ang mga district engineer asin ang sendang mga tagapagtaram. Yan po ang katotohanan dyan. Taperming pigrarasonin da, may direktiba hali duman sa central office kan DPWH. Ngunyan, nagpahimutik man si DPWH Secretary Vince Dizon. Isay na baga ang nagsasabi ng katotohanan, ang mga district engineer o si Secretary Vince Dizon? Yan po ang dakulang kahaputan dyan. Pag abot digdi sa habong magtararam ang mga district engineer sa manlain-lain na distrito, digdi po sa reyon ka na Bicol. Pero pa kayan, dapat palansig ang bisita. Kung pwede, bulan-bulan ni Secretary Vince Dizon, digdi sa Andaya Highway, as in Maharlika Highway. Tanganing maging tultul ang patrabaho, mahidali. Saka maaraman kung talagang mayong linalabadin niya dyan sa pagpapatinampo sa naon ng bita ng mga lugar, pasiring po digdi sa reyon ka na Bicol, vice versa, pasiring man duman sa Metro Manila. Tapuon po kaya kan magkaigwanin anomalya sa flood control asin iba pa mga proyekto kana sa tuyang gobyerno, garo nabubusala na sang uso ang mga district engineer na magtaram kan kung ano ang ihahapot kan mga miyembros kan media sa sainda dapit sa mga proyekto na pinag-iimplementar kan DPWH sa indang mga nasasakupan na distrito. Masasabi ko sa nakay ni magpakatutuo ka mo tanganing dahil magparahaka-haka ang mga miyembros kan media kung nga taday ka mo nagtatararam bilang tagapagtaram kan DPWH
Asin an iba, district engineer na habong magtaram. Kaya mayo man kitang magiginibo kayan. Kung yan ang gusto nindo sa indong distrito na mga sakop kan DPWH, we have to remain silent na sa napalan. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Hoy, kumusta man ki Reverend Father Dan Aguilar and Pares Prest ka na Our Lady of Salvacion diyan sa Salvacion Igdipo Ciudad kan Iriga ki punong barangay Vicente Lagatik din man ki Kuya Nilo Cordobes asin Ate Susan Marmol Cordobes. Di man daw po kita sa presyo ka na bagas na naglangkaw nanin na 3 pesos na kada kilo. Nagdugang man in 5 pesos kada kilo ang presyo ka na angkat na bagas o imported. Pasado sa ahensya na nagdagdagan na presyuan sa bagas pun pakan Marso 9 ngunya na taon. Nasa 43 hasta 49 pesos an imported well-milled rice asin ngunyan nasa imported asin ngunyan nasa imported 42 hasta 45 pesos. Dating 40 uminabot nin 54 pesos man ang local well-milled rice asin man ngunyan nasa 40 hasta 57 pesos na. Nag-abot man sa 35 hasta 47 pesos ang local regular milled rice na dating 33 hasta 48 pesos. Ang mga nagbubulaw-bulaw, nagpuputi-puting bagas, nagpapatakmanin lampas 30 pesos. Hasta minaabot na nga ng 40 pesos. Big recomendar man ni Department of Agriculture Secretary Francis Chu Laurel na limitaran ang presyo sa 50 pesos kada kilo sa pigaangkat na bagas ngani maproteran ang lokal na presyo kan paroy ngunya na panahonin aranihan. Pega sigurar man kan nasyon ang sufficienting agricultural supplies kabali na ang mga gulayon asin karne para sa masunod na bulan. Bastante pa man kundi ang produktong petrolyo, yan po dyan ang problema. Ani ba pigpapara tago-tago kan mga negosyante pero pag-abot sa mga pagkakan ay kunyan pa, na ipamanggita aabutonin gutom. Ang pangapudan talang sa tuyang mga kababayan, lalong-lalo na sa mga nagpaparahinugak, maghinguwa, ngunyan ang mga panahon, ay kamo magpara inusla. Ano ba, ang mga hobin, sige sa ng turos ayaw pakiaram kan kinaban. Ang rason, tambay nga, kaon man. Ay, pambirang mga rason yan. Inom-inom pa. Ay, santisima. Ako po yan na makatarungan ng mga rason kan ibang mga hobby niya to. Dahil iniisip ang sendang pagkabuhay na nagpaparasakit sa ngani ang buhay ngunya ng mga panahon. Kunday pa ka mo maghirigos, maghiringuha, ay mayo ka mong mapapala. Yun na yan sabi kan mga gurang. Magagadan man ka mo, borarat ang zendong mga mata. sabi kan iba, migraan nga ka mo, ito malsak ninyo, kilas. Ay, pambira. Mag-arog po kaya na hugakon. Tapos gusto niya magparakarakan, magparairistambay, ang ibang mga hobbies niya to. Ay talagang aabutunin doon arog kayo na pagkabuhay. Masakit po, pag-arog na kayo ng pagkabuhay niya to. Ay talamang iniisip ang magin puturo tamaray. Kaya confirm kita ang hobin. Pero pag gurang na, yaon na dyan ang problemang
kung pigbabasol ka pa, kahit kaya nga, akan masarig ka pa, makusog ka pa, dahil ka nga naghingo dahil mo nga pinag-proteran ang sa imong pagkabuhay. Ngunyan nga mahagad-hagad ka na nin kapatawadan sa kagurangnan, nagbabasol ka na, tapos saka ka pa na makakaisip na, kung ginibo ko pala, so dapat kong gibuhon kan panahon na magpasiguro kan sa kuyang buhay pag abot kan paggurang ko. Di marahay an sa imong magiging kalakawan, puturo. Saan isip po kan ibang mga hobbies niya tungon yan, ang kadaklan. Mayo sana, basta nga magkakan, mabuhay, mas pinapaurog panganin nindaan na magparayaba-yaba, makibarkada. Maray kung sunako apating mga barkada, tultul man. Kumbaga, nag-iisip man kan karahayan. Nadakli po kan mga barkada, ngunya na mga panahon, ay maray sana, abo basang. Nagpirmi mong napapaboran, o roke pa yan sa inda, pero pag daina, ay lilingawang ka na kaya na barkada. Kaya mayong dumaog kan kapamilya mo, yun sa imong tabangan. Bihira sana ang mga barkadang tul-tul digdi sa kinaba na talagang madamay sa imo kung ika yaon sa kadipisilan, kasakitan. Tapos ang iba sige sanaan dorodol kan mga cellphone, okay na yan sa endan. Pagkabuhay na yan, dawa nagahapon na burarat na ang mata ka si cellphone, pagpara kawat, pagpara duduldog. Dahil lamang natatanyog kan kinaban. Ay inda pag-arog na kayo sa indong mga pagkabuhay, ang masabi ko sa indo kayan, kawawang nilalang. Dahil lamang mga nag-i-receive kan sa indang mga pagkabuhayan iba ng mga hobin. Oy, kumusta man sa maparantabay niya to, dyan po sa Banuan ka na Balatan, sa Banuan ka na Bula. Yan po ang mga banwaan digdi po sa Rinconada area ng mga kustal, kumbaga igwang mga kadagatan. Ini ang mga huroharani na pwedeng dumanan kan mga gustong parigos, mag-swimming, ngunya na mga panahon na naman na grabe ang init. Kundi kun pasiring ka man kaya dyan sa mga kadagatan, pwedeng mapalnit ang sa imong kublit kung maparigos kanin aldaw ngunyan ng mga panahon. Kaya ang kadaklan pong nagpaparigos ngaya overnight. Pero ingat-ingat man po giraray kita duman sa mga kababayan niya tong mga nagpaparigos ngunyan sa mga resort. Palabi sa inom inom din agwa di pataranta masakit ana panahon ngunyan sa sobrang init, baka pag nagparainom pa kita nin arak abuton ta bakusan ng high blood, heat stroke. Ayan, kaya ngayon nag-overnight, nag-swimming, nanganaan nga nininom, na heat stroke. Tapos ang maligayang araw, pag-arog kayan at kita nagkakaugmahan. Kaya nga ningon yan, kung may mga imbitasyon, lalong-lalo na nigwang ning irinuman, nagtataga kunyan ako, litik-litik. Lang na sa nangon, kin mapasok kita gito alak, masumsuba na ka natin atay. Yan pan kinakatakutan niya to. Ang mga parainom, ano ba na takot kayo? Ay, bahala na nga. Kita mo nga mga sunog baga.
ay santisima pag-arog na po kayo ng rason. Pero gusto mo na talaga suloon ang sa imong daghan saka ang sa imong atay. Ngiri. Sabi nga ni kaniba, nagtakot na lapang ngiri. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Nagpapakonsuelo na sana po kita ngunya ng mga panahon. Daday, nakita magparaisip nin grabing pampastress sa pag-stress sa buhay kaya ning mga nangyayari ngunya na panahon. Nagpaparamahal ang presyo kan mga produktong petrolyo, mai-stress pa kitang gayo ay mas lalong maluyan sa tuyang pagkabuhay pag-arog kaya. Kaya ang pangapudan baga, maski kan ibang mga kababayan niya to magtanong. Siyempre, ang importante ngunyan mga pagkakan. Sa kaigwasan nanin tubig, aanon mo man ang mga mahalo na produktong petrolyo na yan. Dahil mo man yan magkakarakan, dahil man yan makakaresolver kan pag gutom ka na. Ang makakaresolver sana talaga, yun yung mga pagkakan. Kaya dahil po madisganaran sa tuyang mga kababayan na magtanom daw, yan barato, ang importante igwa kitang magugusi pag abot kan panahon na pwedeng pangsumpay buhay. Ang rason kaya kan ibang mga paratano may kabarato na nga kan paroy. Ini man nga magugulayon kung suarin nagtanom na ako, barato naman dakol naman nagtanom pag magusi na. Pag naggugusi na, ay di po, kita kayan mawaranin paglaong. Ang importante, igwa kitang itinanom na pwede tang pakinabangan pag abot kan panahon. Mayo man mawawara sa satuya kung igwa kitang mga tinanom na pag abot kan panahon, igwa kitang kakakanon. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Santiago, digdi po sa Ciudad Can Iriga. Si Reverend Father Juben Buboy Abanyo ana Pares Prest kan Our Lady of Miraculous Medal nagpapapasyon pala ngunyan dyan sa simbahan kan parokya. Ito nakanood man akong magpropasyon kundi iba man bagaan kunya na obserbaran ko ining mga papasyon sabi kan iba mga pabasa pabasog paburat pa at tulong pipalan ay pambihira man niya ko kamo day man gayod so iba sa naman na gustong magpabasa pabasog, paburat. Ang purpose, iba man ang pag sa Diyos. Patudok sa buot, bakong arog kayan, dipisil. Sa Diyos ngayon, burat sa naman, nagpapara pabasog, ay maluya yan. Tapos nagnanaay bako nang naay so nasayod noay na lungoy na takon burat may mga nagkukunya na pati dyan ano ba ang tanog na kan pagbasa kinisi ko ngayong langka di na ako naguruhang ka ay masakit kung narong na mo kayan ang manatangog mo sa mga pasyon. Makadisganar na burat na ba ya? Iba na so, nagluluwas. Sa iyang pagbasa.
Ay, santis yun. Doon masabi ka ni Digimon, di ko na araw na para basa niya. Ay, makonselo kon minsan, ini pong mga sapasyon. Pero bako nang gayong usong niyan. Ano ba kaya mga naka-record na baga? Dadangugon muna sana. Sa hinugak na nga ni. Ultimo mga pagpapabasa ko niyan, papasyon. Ang papasyon, mga kunya na sana. Yan, madadangog mo dyan sa, kaya i-bluetooth ta na lang. Pero ka ito, mga tao pa. Kunyan, aroman yan ining paratindanin mga sana all. Puro na mga soundtrack. Para mo unang magtararam na, bakal na ka mo sana all. Ay, na po, kunya na yan. May mga soundtrack na sinda ka yan. Kaya nagpaparahaloy ang panahon ang madadangog muna sana mga boses kan Bluetooth. Bako nang so aktual ay masakit na pag-arog na po kayan buhay niya to. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, mapabisto mo na kami kasi nagkakaper ang mga hanap buhay. Sa kada pag-abot kan Kwaresma, taon-taon sa tuyang kinigirumdum ang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Jesus. Lugod, sararo kita sa pagpamibi, pagpapasalamat, ulikan sa iyang pagkamot kun kaya natubos kita sa kasalan. Ang mensaheng ini ipinapaabot man kan bagami nasunod. Bicolandia Aluminum and Glass Supply, care of Engineer Ronald Tan, Crisolita Street, San Miguel, Irigas City. Oralios Funeral Homes, the original, care of Jose M. Oralio, proprietor, San Isidro, Irigas City. Lux Trading, care of Engineer Melchor Nacario Jr. and family, Highway, San Isidro, Irigas City. Social Security System, headed by Janet H. Ebenga, San Nicolas, Irigas City. Honorable Jor-El Kaayaw and family, City Councilor, Irigas City. Jerry Navarez, Land Transportation Officer, Partido Camarines Sur. Rav's Fuel Gas Station, owned and managed by Cleto Ravago and family. Our Lady of Salvacion Parish, care of Reverend Father Dan R. Aguilar, Parish Priest, Salvacion, Irigas City. Honorable Vicente Lagatic, Punong Barangay, Salvacion, Irigas City. Buracan Sariles, PNR Site, San Francisco, Irigas City. And Buracan Flower Arrangement Services, Alfilor Street, San Miguel, Irigas City. Owned and managed by Jean Vera and family. Sa Indo Pugabos, Jos Mabalos. Sa tahaw ka mga pagsubok, asin problema sa satuyang buhay. Ang Kwaresma panahon ng pagpurupuro, ang pagbalik loob, asin ang pagbabago kan satuyang sadiri, kaibanan ang satong kagurangnan, sa paagi ng pagpangadji, pag-aayuno, asin ang pagkaminuutan kang lambang saro. Iiimbitaran man kitang talikdan, ang satong mga kasalan, asin puguso ng pagkamuot ni Jesus na nag-alay ng buhay para sa satuyang kaligtasan. Ang mensahe ini hatod kang mga minasunod na sponsors. Virginia Fatima Pavilion, located at San Isidro, Irigas City, owned and managed by Ma'am Fatima Aquiler and family. Mr. and Mrs. Oscar and Olga Belmonte Alanes and family of Francisco Homes, City of San Jose del Monte, Bulacan. Casa Rizalina, located at Bigan City, Ilocos Sur. Engineer Wilfredo O. Buxit, General Manager, Casureco 3, San Isidro, Irigas City. Irigas Central School and Irigas City Division Integrated School teaching staff headed by the Principal, Mr. Leopoldo R. Datu Jr., Police Captain Lisa Jane Alteza and family, Sir Lordan Torralio Navales, President, Irigas City Pride Development Federation, Honorable Danilo Villarreal and Dr. Chinky Ani Villarreal and San Daniel Villarreal and family of San Juan, Irigas City, Mr. John B. Amaro and family
Obro B Street, San Nicolas, Iriga City. Ma'am Cyril J. Gonzalez of San Nicolas, Iriga City. Ma'am Sol Mongi Sertan and family of San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. Eloyo I. Ibarra Jr. and family of San Agustin, Iriga City. Mr. and Mrs. Leo and Eda Pandes Dato and family of San Jose, Iriga City. Hey Senora Catering and Services, located at Zone 3 San Nicolas, Iriga City, owned and managed by Chef Julian Regalado Chan and Buracan Sariles, located at PNR site San Francisco, Iriga City, owned and managed by Miss Joanne Marie G. Vera in Jane Seafoods, stall number 37, Iriga City Public Market, owned and managed by Mrs. Jane G. Vera. An RPN DCKI ang minapaabot nin pasasalamat sa minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na Semana Santa. Ngo & Sons Trading Incorporated, San Roque, Iriga City. Masuso Spring Resort Pool 2, owned by Boboy and Milet Robles, Moralio. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, San Miguel, Iriga City. Iriga Shell House. Hooplight Sports Apparel, Masuso, San Isidro, Iriga City, care of Anjo Robles, Moralio. Multibrand Distributors, San Roque, Iriga City, care of Richard Bunacua. AMC Calieja Upholstery Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City. Zion Castiel Hotel and Reception Hall, Masuso, San Isidro, Iriga City. Iriga Joe Auto Supply, San Miguel, Iriga City, care of Michael Ngo. Lucky Best Enterprises, San Roque, Iriga City. Bulaluhan ni Totoy, San Roque, Iriga City, and Loret's Meat Shop, Market Site, San Francisco, Iriga City, care of Errol and Loret's Buena Flor. Egay Catering Service, San Nicolas, Iriga City, care of Egay Singh. Iriga Metal Forming, San Jose, Iriga City. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa, second floor, SLT Building, San Roque, Iriga City, and Barangay San Francisco, Iriga City. Lourdes Hospital, San Roque, Iriga City. Shakey's Iriga, San Roque, Iriga City. Shape Up Fitness Gym, third floor, AF Building, Alpilor Street, San Miguel, Iriga City, with branch at the second floor of AF Building, San Jose, Iriga City. Engineer Roger Zorilla Dasa, licensed civil engineer, San Jose Nabua, Camarines Sur. Real estate broker and appraiser. Contact number 0998-990-5521. Allen One Convenience Store, Grocery and Payment Center in front of Iriga Central School, San Nicolas, Iriga City. Also sell milk tea, iced coffee, and student rice meal at very affordable prices. Owned and managed by Bimbom and Coli Oliva. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Charms Beauty Lounge in front of UNEP, San Roque, Iriga City, care of Nick Charmaine, Bronchal, Alfilor. Papermart, San Francisco, Iriga City. Cornelia Montessori Mariners Village, owned by Mr. Chito Beredico and Attorney Gladys Misola Beredico, Santa Lucia, Magarao, Camarines Sur. And Canto Pares, Railside, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Ukay section, open from Monday to Saturday, from 5 a.m. to 9 p.m. Salamat po sa Indoga Boss. An RPN DCKI ang minapaabot nin pasasalamat sa minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na Semana Santa. Attorney Laila M. De Lima, Representative ML Party List. Police Major General Andre Perez Dizon, Director, Philippine National Police Academy, Camp Castañeda, Silang, Cavite. Police Colonel Virgilio Ulalia Jr., Honorable Vice Mayor Edsel Serrano de Maiwat, Iriga City. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Honorable Judge Timoteo Pangad Jr., RTC Branch 60, Iriga City.
Retired Police Colonel Elmer Mora, Dean, College of Criminology, Segura Technological College, Francia, Iriga City. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Rillosa Jr. and family, Iriga City. Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station. Fire Chief Inspector Junjan Novella, City Fire Marshal. Police Lieutenant Colonel Santos Tagumata Jr., Deputy Provincial Director for Administration, Camarines Sur, Police Provincial Office. Iriga City Police Station, headed by Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia, Acting Chief of Police. Nabwa Municipal Police Station, Nabwa, Camarines Sur. Police Major Andrew Alcomendas, Camarines Sur, Police Provincial Office. Batu Municipal Police Station, Batu, Camarines Sur, Police Captain Mark Anthony Cladera, Acting Chief of Police. Pili Municipal Police Station, Pili, Camarines Sur, Police Lieutenant Colonel Jabis Nicolas Napolis, Acting Chief of Police. Intel Operatives of Iriga City Police Station. Attorney Leo Arnel M. Kaayaw and family, San Isidro, Iriga City. Engineer Nona Vanessa Monponbanwa Santiago, Head, City Tourism Office, LGU, Iriga City. Engineer Eddie Belmonte, Head, Office of the City Engineer, LGU, Iriga City. Camarines Sur, First Mobile Force Company, Barangay Tara, Sipocot, Camarines Sur. Retired Police Captain Miguelio Borromeo and family, Zone 6, Springfield Subdivision, San Miguel, Iriga City. Police Chief Master Sergeant Salvador Ampungan Jr., Chief PCAD PNCO, Iriga City Police Station and family. Police Executive Master Sergeant Jeric Buena and family, Batu, Camarines Sur. Social Security System, Iriga City, care of Maria Janet Hapa Ibuenga, Branch Head. Maria Gracia Ibarientos Sanao and children, Chinchin and Noynoy. Punong Barangay Eduardo Di Maiwat and family, Perpetual Health, Iriga City. Engineer and Mrs. Pobleo Ebron Cortez Jr. and family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family, Inorogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Emilio Teo Di Mabayaw, Joshua Simon Di Mabayaw, and Alfredo Miguel Di Mabayaw, San Isidro, Iriga City. Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Espares and family, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur. Julian Ocampo Masonic Lodge, number 146, Iriga City, care of Miguelito Biaris Jr., Worshipful Master, and Rinconada Bar Association. Salamat po sa Saindoga Boss. Siring man sa mo'y mampong pinapasalamatan ang mga minasunod na sponsors sa gigibuhon na live coverage kan Siete Palabras Ngundian na 2026. Mr. Randy and Christine Ampungan, San Agustin, Iriga City. Marivic Lavillas Maso and family, number 269 Coral Street, San Isidro, Iriga City. Maria Cristina Alcera Turla, Dubai, United Arab Emirates. Juliet Salazar Lechon House, Zone 1, Santo Domingo, Nabwa, Camarines Sur. Maestrado Store, care of Arlene Avila Maestrado, Zone 4, Market Site, San Francisco, Iriga City. Audi Jose de Villa, Retired Major, Philippine Air Force, Zone 2, San Jose, Iriga City. Pit Stop Gas Station, Santa Cruz, Iriga City. De Villa Store and De Villa Brothers, Santa Cruz, Iriga City. Ricardo Tagum and family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Pupanes Imelda C, number 615, Santa Cruz Sur, Iriga City. Sa Saindo po Gabos, magkasararo lugod kita sa pagpamibi. Diyos mabalos. RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod.
DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa inman na sulukan ringkunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Mayaman po sa muyang mga additional Lenten sponsors. Ang dyan si Engineer Jana Michael De Villavena and family, San Francisco, Iriga City. Miss Eden David, Monwalk Subdivision, Paranaque City. Sa indo po gabos, salamat. Paragos po kita digdi sa tuyang programa. Wala kitang 14 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Lalauman man kan Energy Regulatory Commission na lalo pang mahalangkaw ang electricity rates sa nasyon sa bulan kan Abril huli naman kan pagabot kan panahon in tag-init asin kan oil price hike kaw sa kan gyera duman sa Middle East. Sigun ki ER Chairperson Francis Saturnino Juan, kabali man sa piglalauman nindang mapahalangkaw sa presyo kan kuryente ang masalangkaw na shipping cost para sa oil, coal, asin natural gas na pigagamit sa mga power plants sa nasyon. Sigun sa iya kalimitan na ang pagtaas kan power rates pag naglalangkaw ang demand kay ni huli sa panahon ka na tag-init. Siring man huli sa paghalangkaw na presyo kan mga produktong petrolyo an piglalauman man na mas dakula pa an ilalangkaw kaini sa ngunyan. Basado sa pagkalkulukan Independent Electricity Market Operator of the Philippines, o-operate kan wholesale electricity spot market o ining WISM, mahiling ang paglangkaw ang padeser mag-abot nin gikan sa 2 pesos sagkod sa 4 pesos kada kilowatt hour. Gunpa kihuan piglalauman nindang mamamatean ang nasambit ng increased electricity rate sa bulan kan Abril. Kaya ang pangapudan po niya to sa tuyang mga kababayan na magtipid sa paggamit nin kuryente ngunyan pong mga panahon. Taday pa man yan, ipapasa sa satuya ngunyan na bulan na Marso. Paglaog kan Abril, yaw na dyan. Ang paglubo kan satuyang babayadan. Share 2 man Presidente Ferdinand Marcos Jr. na supisyente ang supply kan pagkakan sa Pilipinas maski pa sa panghaluyan sa ibong kan mga global crisis aron kan nangyaring karibukan sa Middle East. Ingkanyarman kan na presidente ang publiko na dai maghadit sa posibleng paglangkaw kan presyo kan mga pangenot na barakalon. Huli ta nagpromesa ang mga manufacturer na dai mo una ninda lalangkaw ang presyo sa masunod na 30 días. Nagpasalamat ang presidente sa pribadong sektor para sa indang promesa asin pigsyerto na padagos na babantayan kan gobyerno ang mga presyo sa merkado. Yung nga ni nagpromesa kundi ang problema dahil man kontrolado ang mga paratinda. Nagsasadiri mga palangkaw baga kan presyo. Sabi sa naman ni Presidente Marcos nagpromesa sa iya. Ang promesa sa naman yan pero
O dahil mo nagkakasurunod ba gayan? Hanggang sa na po sa promesa ang mga negosyante sa Pilipinas na dahil mapalangkaw, mala, namamatian, natulos nga niyan, paglangkaw kan presyo, kan mga barakalon. Siyempre, ang pahayag kan presidente, puro man yan pagwapo. Pagwapo sa administrasyon. Yun na nga ni po inasabitan na ang gobyerno kontrolado na kanibang mga negosyante kaya nagsasadiri bagang mga magparalangkaw nin presyo. Pong mga darakulang kumpanya, darakulang negosyante sa tuyang nasyon, yun na nagbubuot. Pwede sa nangani kayo, sindanan maggobyerno. Dagos ng pinagbasura ka na Sandigan Bayan ang duwang magkasuway na kaso kana gobyerno na nagsusuhay sa subot ill-gotten wealth as in kukulibi funds kan pamilya Marcos as in Romualdez binutbot na naman. Makali si rason kan korte ang labing pagka-oktaba kan lilitis as in mga isyong teknikal. Sa iniluwas na resolution kan Second Division kan Anti-Graft Court, pinaboran kay ni sinda dating Presidente Ferdinand Marcos, dating First Lady Imelda Marcos, as in Juan Ponce Enrile sa 1987 civil case. Gada na nga ni si Enrile. Binasuray ni kausa kan inordinate delay kung sain pigtawan doon kan naanharos 40 taon na pagdangog ang direktang nagbayular sa diretsos kan mga akusado sa marikas na paglilitis. Benasura man na napilakan Presidential Commission on Good Government na buksan liwat ang kaso. Kinatigan man kan mga maestrado ang argumento kan depensa na nakompromiso na ang saindang kakayahan na magdepensa huli sa pagkawara kan mga ebidensya sin pagkagadan kan pirang testigo sa paglihis kan panahon. Sa ibong kay ni pinaglinaw man kan korte na dagos ang pagdangog para sa iba pang natatadang akusado. Mientras tanto sa suway na desisyon man kang 6th Division, tinagbasura man ang kaso na tuyong makumpiskar ang labi sa 5 milyones dolyares na subot dahil may paliwanag na yaman kan nagadan na si dating late Governor Benjamin Kukoy Romualdez asin ka na agum kaini. Benasi ka na korte ang desisyon sa prinsipyo kan judicial stability o non-interference kung sain dahil na pwede sir pakiaraman kan 6th Division ang nainot na kasuguan kan 4th Division na nagdesisyon sa naunang bita ng pundo kan taon 2025. Pigkonsiderar man kan korte ang haloy na pagkaoktaba kan kaso bilang indikasyon na dagos ng pag-abandona ka na estado sa pagbukod digdi. Si Kukoy Romualdez ang pinsan ni Imelda Marcos. Ang duwang ibinasurang kaso ang parte kan serye kan mga lakdang legal kan gobyerno nganing mabawi ang mga bilyon pesos na pundo na pigtutubudan kinamkam sa irarong kan nakalis na administrasyon. Nama kung 40 taon, kunyang pa sa nadidesisyonan, santisimang korte ini sa Pilipinas. Kalay gaingod, ay indah pag-arog na kanan korte sa tuya. Inalat pang maging presidente, si Presidente Bongbong Marcos Jr. antes pagdesisyonan ining mga ill-gotten wealth na ini. Mayo man pa kamanungdanan. Kumbaga, nagpara gastos sa naso gobyerno, aloy, pig para hearing, tapos iba basura man sana. Ay pambihira kita. Only in the Philippines, pag-arog talaga kayan. Hindi garo nga ni pati ang ICC na o lakitan man ang International Criminal Court.
Ibaan korte sa Pilipinas nang-uulakit kaya kalaygay man baga kan kaso ni dating Presidente Rodrigo Duterte pero piglalaygay man duman sa ICC. Gusto man arugard kan mag 40 taon. Kaday na abuton na buhay pa kayan. Antes magdesisyon man ang ICC baka gana naman kayan si ano yan dating Presidente Rodrigo Duterte konselo ining mga korte bako sa naman gad sa Pilipinas nangyayari niya kundi malala man talaga sa Pilipinas amak mong abuton in 40 taon na desisyon. Pa po pigkarkulong Macau sanin pagkaluginin 20 bilyones dolyares sa taonan na revenue ang destroso sa pinakadakulang liquefied natural gas kan Qatar. Kini ang kasunod kan mga pag-atake kan Iran sa Ras Laffan Industrial City duman sa Qatar nagkausan nin dakulang danyo sa mga pasilidad kan LNG na nagkakantidad nin haros 20 bilyones na pesos na mawawarang ganansya taon-taon. Ang danyos ang nagpababa nin 17% sa kapasidad kan pagluwas kan liquefied natural gas kan nasyon na pinaglalauman man aabuto nin 3 sagkod sa 5 taon nganing mapakarhay. Nadestroso kan mga pag-atake ang duwa sa 14 na liquefied natural gas train kan Qatar asin sarong gas to liquids facility. Uli ka ini nabawasan nin 12.8 milyones tonelada kada taon ang produksyon kan LNG. Ang pangyayaring ini ang nagkausan ng dakulang paghalangkaw sa mga presyo kan enerhiya sa kinaaban huli sa pagkaabala kan supply hali duman sa Qatar. Mantang nagkausama ni na dakulang kasulo ang pagtama kan drone kan Iran sa oil refinery kan Kuwait. Huli sa insidente, sinarado ang operasyon kan Mina Al-Amadi Oil Refinery. Wara man na nairido o binawian in buhay huli sa insidente. Sinabi kan Kuwaiti Army na igwang duwang drone ang responsable sa nasambit ng insidente. Marikas man na napalsok ang kasulo, makalis ang perang oras. Nangapudan man si Senador Reza Ontiveros na ibaliman ang mga transport cooperatives sa ayuda kan gobyerno nganing masimbagan ang naglalangkaw na presyo kan krudo kausa kan padagos na tensyon duman sa Middle East. Sigon sa opisyal presenting warang tabang na napapaduman sa mga kooperatiba kaya dakul na driver anday makapasada urog na kan ipagpaliban ang planong paglangkaw kan pamasahe. Sinabi ni Ontiveros na dapat suportaran ang gabos ng transport service providers bako sana ang mga individual na nasa crisis nganing malikayan ang pagkaparalisa kan pampublikong transportasyon sa nasyon. Dugang pa niya na ayuda ang dapat mapaduman sa gabos ng klase kan PUB drivers maski day sinda kabali sa pinakatios huli sa kaipuan ninda nin tulos na kadugangan na ganansya. Bilang kasimbagan, naghagad siya sa Department of Budget and Management na pag-adalan kung paano maipapagamit na 30 bilyones na pesos na pundo kan Department of Social Welfare and Development sa programa kaining Assistance to Individual in Crisis Situation o ining AX. Pati naman ang suporta sa iyang propwestong supplemental budget na 52.8 bilyones na pesos kabali digdian 12 bilyones na pesos transport subsidy para sa mga PUB drivers
delivery riders sinman TNBS drivers. Yun po sa Barata, pinagmamadali man ngunya ni Okan Administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapabakal kan nagkapirang mga importante yung pagsasadiri kan gobyerno ng aning maka tipunin pundo na itatagama sa pagdagdag ng supply sa lana sa tao kan nagtitinding tensyon duman sa Middle East. Sigun kay Finance Assistant Secretary Michael Peter E. Alejandro, pinaparikas na ang proseso kan privatization kan mga prime assets kabilang ang Atrium of Makati, Mile Long Complex, sin parte kan Food Terminal Incorporation, FTI, duman sa Taguig. We are targeting Atrium of Makati, Mile Long, and a portion of FTI for this year. Pre-disposition activities are currently ongoing. Pinagkumpirmar pa man kan Department of Finance na nakikitaon hali sa pagpapabakal kan mga nasambit ng pagsasadiri, iyon itatagama sa pagbilog kan mas dakulang oil buffer, tanganing masiguro ang supply kan nasyon sa tubang kan posibleng kakulangan, naraman kan krisis sa pangkinaba na merkado. O the additional earnings will be earmarked for procuring additional oil stocks buffers. Sa presente, nag-iiro naman ang Philippine National Oil Company tanganing makakuanin kadagdagan ng supply kan lana hali sa maniba-ibang international suppliers. Yan tras na pinag-report man na nagbaba na sa dahil sa masobra sa 38 aldawan fuel reserves kan nasyon hali sa dating halos 2 bulan. Ang lakdang na iniyon kasabay kan nainot ng pahayag kan presidente na padagos ang pag-atubang kan alternatibong mapagkukuanin lana daw may istak kita na nag-aatubang kita sa alternative sources kan lana. Sabi po kan mga netizens, grabe na yan. Siya man sana mabakal dikwat saya. Opira. When a government plans long-term and doesn't steal its resources, it can protect its citizens when the world falls apart. The best president or the best sales agent, government as keyboard warrior sana. Babagsak talaga ang nasyon kay ni mayo man respeto ngunyan ang mga namamanwan sa administrasyon kan sa tuyang presidente na si Presidente Marcos. Mayo ng kwarta ang Pilipinas dahil ang tayaon na sa malita. Pero the Philippine gold bars hain na nasimot na. Pag-adik talaga ang trip, binta ang gamit, tapos normal pa subot ang nangyayari. Kaya wag mag-hadit. Arog talaga kayan. Ang firming feeling na nasa alapaap. The only president with the most reacts. Arani na yan, ibenta ang pagsasadiri kan gobyerno, ibugtak na sa malita. Balik nindo ang mga inabunan nindo para may pambakal nin supply. Tanggalo na nindo ang budget kan DPWH dahil man kita magagadan kung mayong repair na tinampo tulay. Next year na sana nindo ibalik. Wow, sa iyo yan. Gusto ninda ko aon gabos para pag nanggana si BP Sara sa 2028 magtarago na kamo. Ay pambihirang mga comment ini. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot nin informasyon si Raquel Caceres. Halado technical si James Oco. Duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Ako man po si Philip Serdan Barasana. Nagpapadyos mabalos kan sendong dain sawang